Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 15 tarík Ogost 2024, bicíbbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: Arkan raijjot zulúm solédde enánor babote HRW r elan. Arkanor Aikeb cóoror rastat manúic ókkol neledde ítararé dóri lizargói hoiyé militari kounsile. Bormar decór Chin Peinor Nesin cóoror máze militari kounsilor hámla, decíttár moot. Bidecór hóbor. Bangladecór BNP r elan, decór cántir torof ham goríbar. Hóboror tofsil. Arkanor Rohingya Musolman uddú, Rakhain uddú oinno koumor uore militari kounsil uddú Mog bagir torfóttun becá-becí zulúm gorí aiyér en hoiyóre HRW r torfóttun elan gorí aiccé dé. Enán uddú Mog bagiye Arkanor zobinor uore becá-becí manúic ókkol mari féladde uddú, górbari furat di féladde uddú, decíttár maincór lustan gorí aiyér dé enánoré endilla Lu Akoye zimmadaror torfóttun 12 tarík Ogost 2024 or hálotor máze elan goríyóre aiccé dé yó asé. 2024 Epril uddú Me macor máze militari kounsil loiyóre, Mog bagi loiyóre hámla gorí aiccé dé ibát din din manúic ókkol mari félaiyé dé enánoré yó HRW r torfóttun hoiyóre aiccé dé. Enán uddú Arkanot asé dé militari kounsil loiyóre uddú kissú Rohingyar hátiyari dhail loi miliyóre ham gorí aiccé dé enánor babote yó HRW r torfóttun elan goríyóre aiccé dé. Enánor fúañtiyana Me macor 17 taríkor hálotor máze Budirong cóororé Mog bagir torfóttun kobza goríbolla buli hámla gorí aiccé dé ibár máze yó becá-becí Rohingyar górbari furat di félaiyé dé uddú boro hátiyar maronor zoriya Rohingya becá-becí ocántit foóñiccé goi dé. Enán uddú házaror uore házar manúic ókkolóttun górbari eri oinno zagat zagói foijjé dé enánor babote HRW r torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjot asé dé Rohingya uddú Rakhain manúic ókkolóttun musibotor sámna gorí aá forer en hoiyóre yó Human Rights Watch, HRW r torfóttun zimmadar asé dé Ines Pransonor torfóttun elan goríyóre aiccé dé yó asé. Endilla Arkan raijjor máze becá-becí ocánti soli aiyér dé enánolla buliyóre 33 zon Rohingya uddú Mog loiyóre rabata goijjé dé éçe fura dokumentari loiyóre HRW r torfóttun faiyé en hoiyóre yó elan goríyóre aiccé dé yó asé. Endilla Arkan raijjor máze becá-becí ocánti ókkol ói aiyér dé endinore zoldittú zoldi hól gorí zaibolla buliyóre yó elan goríyóre aiccé dé yó asé. Endilla Epril macor máze Arkanor zobinor Budirong cóorot Rohingyar fara becá-becí furat diyé dé éçe bútore 40kánor uore farar manúic ókkolóttun górbari eri di oinno zagat zagói foijjé dé uddú musibotor sámna gorí aá forer dé enán uddú becá-becí Rohingya hári giyé dé enánor babote yó HRW r torfóttun perecanir sáte elan goríyóre aiccé dé yó asé. Yián óiye dé The Arkan Express News Report. Arkanor Aikeb cóorot asé dé decítta manúic ókkolór uore militari kounsilor torfóttunó ehóno thaimot becá-becí ocánti di aiyér dé ibár máze decítta manúic ókkolóre dóri lizargói dé enánoré yó Aikeb cóorottún elan goríyóre aiccé dé yó asé. Endilla ALP r dhái Daktor Ei Mongor dhái uddú militari kounsil loiyóre miliyóre decítta manúic ókkolóre aái aiyóre Aikeb cóorottún dóri lizargói dé enán uddú rastai wagarat manúic ókkol nelite ehóno thaimor máze becá-becí perecani en hoiyóre decíttar torfóttunó elan goríyóre aiccé dé enán uddú 2-3 dinor bútore decítta manúic 21 zonor uore dóri leigiyói dé enánoré elan gorí aiccé dé. Enán uddú Ogostor 11 taríkor házinna raitor 11 bazi giyói dé thaimor máze Aikeb cóorot asé dé Kintaye fara hoó dé enánor máze militari kounsilor torfóttun diyán garí loi góliyóre 20 zonor uore decítta ókkol leigiyói dé enán uddú duiyán garí loi militari kounsil góliye dé éçe decíttar górbarir doroza ókkol kúlto hoiyé dé enán uddú nókule dé óile górbarir doroza baijjai báñgiyóre decítta ókkolóre góttun dóri leigiyói dé enánoré yó Aikeb cóorottún aleng goríyore aiccé de yó asé. Endilla Arkan raijjottún beca beci manúic ókkolore dóri lizar goi de. Ér bútore Ogostor 10 tarík házinna 9 baze de thaimor mazé yó Aikeb cóorot asé de Omangla farattúno Rohingya Musolman 10 zonor uore dhakaiyóre dóri ligiyói de énnan uddúa Budirong cóorottún zaiyóre foóñiccé de Aikeb cóorot, éçe yó beca beci Musolman ókkol úntuno beca beci dóri ligiyói de énnanoré yó Aikeb cóorottún elan goríyore aiccé de énnan uddúa Aikeb cóorot asé de ALP r dhai uddúa military council loi miliyóre din bodin decítte ókkolore lizaiyóre ehónor thaimor mazé military council or torofóttun ocánti ókkol diyaiyór de yó asé. Ogostor 4 taríkor hálotor mazé yó Aikeb cóorot asé de Kendin fara, Deiwedi fara dó, Mingin fara dó, 6 lombor, 7 lombor, 8 lombor mahallat asíle farailla 70 zonor uore military council or torofóttun dóri loigiyói de éntun 20 zon foijjonto wafes eri dilé yó argín eri no de de énnanoré yó Aikeb cóorottún beca beci perecanir sáte elan goríyore aiccé de yó asé. Yián óiye de DMG report. Bormar decór Chin Pyin or Nisin cóoror mazé asé de military council or torofóttun decíttar uore hámla gorí aiccé de ibár mazé Ogostor 12 tarík házinnar thaimor mazé jet plane loiyóre hámla goijjé de ibát decítta ekzonor moot óiyoré ekzonor uore decítta gáil óiye de énnanoré TNL or torofóttun elan goríyore aiccé. Military council or torofóttun Ogostor 12 taríkor hámla goijjé de ibár mazé beca beci decítta ókkolottuno musibotor sámna gorí aá foijjé én hoiyóre TNL or torofóttun elan gorí aiccé de énnan uddúa mori giyé de íba uggúa gura fua óile yó gáil óiye de íba uggúa dhoóñr manúic de énnanoré yó elan goríyore aiccé de énnanor fúañti ena dhoóñr fuain gura fuainor uore din bodin military council e jet plane loiyóre din bodin hámla gorí aiyér de ibát decíttar beca beci lustanot foóñser goi de énnanoré TNL or torofóttuno din bodin zuab di zadde ibár mazé military council or torofóttuno beca beci mori giyé de yó asé. Endilla Borma agagura mazé Ogostor 13 taríkor ek dinor mazé military council or military 86 zonoré mari félaiye de énnanoré yó NUG r PDF or torofóttuno elan goríyore aiccé. Yián óiye de AEN PDF report. Bangladecór zobinor uore ehónor thaimor mazé interim government or prime minister ói aiccé de Daktor Muhammod Yunusor torofóttun decóre bálayi torika loiyóre hefazot gorí zadde énnan uddúa aró BNP r torofóttuno elan goríyore aiccé de decóre cántir torof loiyóre gorí zadde óile decítta manúic beggúne cánti faibo de énnanoré yó BNP r secretary zimadar Mirza Fakhrul Islam Alamgiror torofóttuno elan goríyore aiccé de énnanor fúañti ena Bangladec de ennan cántir dec aró bálayi torika loiyóre banaibálla buli BNP r torofóttuno saá de énnan uddúa Awami Ligor zimadar Prime Minister Sheikh Hasina só só zonoré yó ehónor thaimor mazé pabondi lagai eribálla buli yóre yó kucíc gorí zadde énnanoré yó Bangladecór torofóttun elan goríyore aiyér de énnan uddúa Sheikh Hasinare hamottún eri diyé de éçe bútore Amerika sát asé hoiyóre Awami Ligor torofóttun elan gorí ailé yó Amerikar torofóttun hotá énnanoré inkar goríyore aiccé de yó asé. Ehónor thaimor mazé lamba thaim foijjonto BNP r zimadar Begom Khaleda Ziattún biyaram loiyóre mukabela gorí aá foredde íbar mazé Awami Ligor hókumotor thaimor mazé honó decót dabe goittó zaibolla buliyóre passport no dilé yó ehónor thaimor mazé passport faiyé de énnanoré yó BNP r torofóttun elan goríyore aiccé de énnan uddúa kessú thaimor bútore Begom Khaleda Zia oinno baár decór mazé dabai ocúd goittó zaibar asé de énnanoré yó BNP r torofóttuno elan gorí aiccé de énnan uddúa Bangladecór zobinor uore noiya Prime Minister ói aiccé de Daktor Muhammod Yunusor torofóttuno decór mazé hefazot gorí zaibar asé buli yóre yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh BNP interim government report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehedila sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.